كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Так, тафсир Ӏадуьйшур ду вай. ومن أصدق من الله حديثا, цигахь суьрташ яра вай. لفظه استفهام ومعناه النفي. Ша «ومن أصدق من الله حديثا» и лафз, и дешнаш ша вопрос ду, маӀан хӀун ду аьлча нафйун, то есть цхьа хӀума дац аьлла, то есть хӀун боху ду? أي لا أحد أصدق في الحديث من رب العزة والجلال, то есть цхьа а вац АллахӀал чӀогӀа бакълуьйш къамелехь. وفي الحديث القدسي، къудси хьадисехь деана: كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك. Бакъ ца вуьйцу со Адам кӀант, йиш ма яцара цуьнан и дан. وشتمني ولم يكن له ذلك. ГӀо хӀума элира цо суна, цуьнан ара йиш ма яцара иза. أما تكذيبه إياي فقوله. Что касается цо со бакъ ца варх, и цуьнан дош ду: لن يعيدني كما بدأني. Юха цо валор вац со ша волаварх тера, то есть къематдийнахь гӀоттур вац бохург. Дуьнен тӀехь кхоллам кхоьллина цо суна, къематдийнахь гӀоттур вац, то есть и аьлла цо суна. وليس أول الخلق بأهون علي من إعادته. ТӀаккха и хьалхара и кхоллар атта ма дац хьуна суна и юхавалочул. То есть хӀара гӀолла хала дош, шен дориг гӀолла хала дош дац хьуна, цхьатера ду и хьо кхолла, цхьатера хьо юха дуьнен чу ваккха, хьо юха денван, цхьа разница яц бохург ду шуна, то есть цхьатера ду суна. وأما شتمه إياي فقوله, а цо суна вон аьлла долу хӀума, иза хӀун ду аьлча: اتخذ الله ولدا. ТӀаккха АллахӀа шена кӀант лаьцна бохург ду-кх. وأنا الأحد الصمد, со цхьаъ ву, цхьана а деха хьошта воцуш. الذي لم يلد ولم يولد, айса цхьа а, со и ву, ша цхьа а кхоьллина а воцуш, шала цхьаммо кхоьллина а воцуш, ولم يكن له كفوا أحد, цунах тера цхьа а воцуш, رواه البخاري, иштта ду ша. فما لكم, тахьи дӀадийли. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا. Аша хӀун до, и мунафикъ нахах декъаделла ма ду шу, АллахӀа, кха, шаьш даьккхина хӀума бахьана долуш галбаьхна уьш. Шаьш бахьана долуш, шай и боьхалш лелар бахьана долуш, АллахӀа дин чуьра арабаьхна уьш, то есть мунафикъ нах. أي ما لكم يا أيها المؤمنون، أيها المؤمنون, хӀай бусалба нах, аша хӀун до, مختلفون في أمر المنافقين إلى فرقتين, декъаделла ма ду шу касательно этих лицемеров шина декъе. بعضكم يقول نقتلهم, цхьаболчара шух олу, бойур бу вай уьш. وبعضكم يقول, вукхара олу, لا, бойур бац, إنهم مسلمون, уьш бусалба бу олу. То есть уьццул цаьргара боьхалш гучуйовлушехь, церан нифакъалла шайна гушшехь, уьш бусалба бу моьттуш хӀунда бу шух цхьаберш боху ду, короче. والله أركسهم, أركس цхьа опрокидывать боху ду ша. أي ردهم إلى الكفر, то есть и куфралла чу бахийтина уьш АллахӀа, بسبب ما كسبوا من النفاق, то есть по причине того, что они приобрели из лицемерия, وخذلان المؤمنين, бусалба нах дӀатасар бахьана долуш. أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Шуна нисван лаьа АллахӀа галваьккхинарг, АллахӀа галваьккхинчунна некъ карор бац шуна. Хьуна карор бац. أي أتريدون هداية من أضله الله, хьуна лаьа, шуна лаьа нисван АллахӀа галваьккхинарг, ومن يضلله الله, АллахӀа галваьккхинарг мила валахь, فلن تجد له طريقا من الطرق لهدايته وفلاحه. Хьуна цунна цхьа а некъ карор бац хьуна, тӀаккха иза нисван, иза хьалхаваккха. روى الشيخان, то есть Бухари, Муслима дийцина, عن زيد بن ثابت, хьонгара, أن رسول الله عليه الصلاة والسلام خرج إلى غزوة أحد. Ухьуд гӀазот аравелира Элча, Ӏалайхиссалам. فرجع ناس ممن كان معه. Цхьаберш юхабевлира. То есть вай хьалха дийшира, من المنافقين, мунафикъ нахах. فكان أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام فيهم فرقتين. ТӀаккха бусалбанийн гӀойлаш шина декъе юкъаеллера-кх насчёт них. فقال بعضهم, цхьаболчара элира: نقتلهم, бойур бу вай уьш, أي لأنهم خونة, хӀунда аьлча уьш ямарт нах болу дела. خائن, جمع خونة. وقال بعضهم, вукхара элира: لا, бойур бац вай уьш. فأنزل الله عز وجل, тӀаккха АллахӀа аят доссийра: فما لكم في المنافقين فئتين. Аша хӀун до мунафикъ нах касательно их декъаделла? الآية. فقال النبي عليه الصلاة والسلام, тӀаккха элчано элира: إنها طيبة, Тайба Мадина город ю, цуьнан название ю Тайба. تنفي الخبث, боьхалла дӀатоттуш ю иза, أي الأشرار أهل النفاق, то есть вон нах, лицемераш, كما تنفي النار خبث الحديد. ЦӀеро, тӀаккха, эчиг, кузнечик бац, цара цхьа хӀума ечу, цхьа цунна дӀайоккху, цара, то есть цунна боьхалла дӀаяккхарх тера, цӀе йицъелла суна иза хӀуманна. То есть цӀеро, тӀаккха и эчиг тӀехь долуш долу боьхалла дӀаяккхарх терра, и цо иштта боьха нах шен чуьра дӀабоху, متفق عليه، متفق عليه. متفق عليه боху, Бухари, Муслимс дийцина. ودوا لو تكفرون, аша керстанал дан лаьа царна, كما كفروا, шаьш санна, فتكونون سواء, юха тӀаккха шу тӀаккха цхьатерра хуьлуш. فلا تتخذوا منهم أولياء, церах цхьа а гергарло дӀа ма тосийлаш цаьрца, حتى يهاجروا في سبيل الله, уьш Делан некъахь цара хӀижрат даллалц. أي تمنى هؤلاء المنافقون, хӀокху мунафикъ наха лаьа, أن تكفروا كما كفروا, шаьш санна аша керстанал дан, فتكونون مستوين معهم في الكفر والضلال, тӀаккха шу цхьатерра хир ду шайн куфрал чохь, тилар чохь, церан куфрал чохь, тилар чохь. فانتبهوا يا معشر المؤمنين, тидам бе, واحذروهم, ларло церах, ولا توالوا وتصادقوا منهم أحدا, церах цхьана а деца гергарло ма леладе, حتى يؤمنوا ويحققوا إيمانهم بالهجرة, уьш ийман чу бахкалц, шайн ийман цара кхочушдаллалц хӀижратца, والجهاد في سبيل الله, Делан некъахь жихӀадца. فإن تولوا, нагахь санна уьш юхабовлахь, فخذوهم, уьш хьалаэца, واقتلوهم, уьш бай, حيث وجدتموهم, шайна карийначехь, ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا, церах цхьа а гергара стаг я накъост ма лар шайна. أي فإن أعرضوا عن الهجرة في سبيل الله, хӀижрат дарна дуьхьал уьш бовлахь, وبقوا على نفاقهم, шайн нифакъал тӀехь уьш Ӏахь, فاقتلوهم حيث وجدتموهم, шайна лаьачехь бай уьш, في حل أو حرم, хьанал меттехь я хьарам меттехь, Маккахь, разница яц боху. ولا تتولوا منهم أحدا, церах цхьаьнца гергарло ма леладе, ولا تطلبوا منهم النصرة والعون, цаьргара гӀо ма деха, فهم أعداء لكم, уьш шуна мостагӀий бу шуна, وحكمهم حكم سائر المشركين, церан хьукам кхиболу мушрикийн хьукам ду шуна. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق. ТӀаккха хӀокхахь вара исключение, хӀорш байа ца мега боху иза. То есть, кроме этих, которые, тӀаккха, шуна, цхьана къоман тӀебоьдуш берш бу уьш, шуна оцу къомана юкъахь цхьа договор ду-кх, хӀокху тӀом бийр бац аьлла, мирный договор. أي إلا الذين يلجؤون إلى قوم عاهدوكم ولم يحاربوكم. ХӀора нах боцуш, которые идут к тому народу, который с вами в договоре, короче, шуьца тӀом беш бац уьш. فلحقوا بهم ودخلوا في حلفهم. То есть царна чубевли уьш, и мунафикъ нах. ТӀаккха церан союз ю, короче, цу чубевли-кх уьш боху. Цаьрца союзе бу-кх уьш. فلا تتعرضوا لهم بالقتل. ТӀаккха царна байарца тӀе ма хьийза, لأنهم تحت قهر رؤساء الضلالة, хӀунда аьлча уьш хӀорш договор далахь, тилла нах бу уьш, и тиларна, и паччахьашийн куьйга кӀелахь болу дела уьш. فهم ليسوا مع المؤمنين ولا مع الكافرين. Уьш я бусалба нахаца бац, я керста нахаца бац, кхетар вац. أو جاءوكم حصرت صدورهم. Я шуна баьхна-кх и мунафикъ нах, шу долчу баьхкина уьш, حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم. Хала ду царна шуьца тӀом бан, я шайн гергарчу нахаца тӀом бан хала ду царна. أي وإلا الذين جاءوكم وقد ضاقت صدورهم عن قتالكم أو قتال قومهم. Шуна баьхкина уьш, то есть хӀорш боцуш, хала деш, шуьца тӀом бан, я шайн къомаца тӀом бан, فهم قوم ليسوا معكم ولا عليكم. Уьш нах бу, я шуьца боцуш, я шуна дуьхьал боцуш. فلا تقاتلوهم أيضا. Цаьрца тӀом ма бе. ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم. АллахӀана лиънехь цо шуна тӀетосур бара уьш, шуьца тӀом бийр бара цара. فإن اعتزلوكم, уьш цара шу Ӏаддитахь, اعتزل, шух цу тӀом бан ца гӀерташ, فلم يقاتلوكم, шуьца цара тӀом ца бахь, وألقوا إليكم السلم, шуна мирный договор цара кхоссахь, то есть шу тхоьх маьрша ду аьлла, فما جعل الله لكم عليهم سبيلا, АллахӀа шуна царна дуьхьал довла некъ ца бина шуна. أي ومن لطفه تعالى بكم, то есть АллахӀ шуьца кӀеда волу дера, АллахӀ шуьца кӀеда хиларх ду, أن كفهم عنكم, уьш шух совцабар. ولو شاء الله لجرأهم عليكم فقاتلوكم. АллахӀна лиънехьара Цо уьш царна боржа а бина, то есть царна смелость елла, шуьца тӀом бийр бара цара боху. فإن لم يتعرضوا لكم بقتال, шух тӀемаца уьш хьакхалуш бацахь, واستسلموا لكم, шуна охьа а таьӀехь уьш шуна хьалха, فلم يجعل الله لكم طريقا إليهم, АллахӀа шуна царна дуьхьал довла некъ ца бина шуна, بالقتل أو بالأسر, я уьш байарца, я плен лацарца. استثنى الله عز وجل من المنافقين المأمور بقتالهم فريقين. АллахӀа хьакъастийна шаьш бай аьлла болу мунафикъ нахах ши тоба хьакъастийна Цо боху. أحدهما, церах цхьаъ ю, من ترك المحاربين ولحق بالمعاهدين. ТӀаккха тӀом беш болу керста нах Ӏадбитина, тӀаккха бусалба нахаца договор долу бусалба нахаца тӀелетташ, царна тӀекхетташ бу уьш, царна юкъа баханаш бу уьш, первый уьш бу. ШолгӀанаш, والثاني من أتى المؤمنين, бусалба нах дӀабаьхкинаш бу, وكف عن قتال الفريقين, хӀокху ваьшна доцчаьрца тӀом ца беш. والمراد بهم, хӀокхахь буьйцуш берш бану Мадладж. Сан гал ца велахь, иштта доьшуш ду иза, уьш бу, то есть цхьа племя ю хӀара. حالفوا رسول الله عليه الصلاة والسلام, элчанца договор йина цара, وصالحوه, то же самое, ثم ذكر تعالى صنفا ثالثا من المنافقين, кхоалгӀа тоба хьахийна элчано АллахӀа, سبحانه وتعالى, وهم الذين سلكوا طريق المكر والخديعة. Уьш бу мекарлонна, ямартлонна некъ хьалаьцнаш бу уьш, وهم قوم من بني أسد وغطفان, хӀокху юкъарнаш бу уьш, كانوا إذا جاءوا المدينة أظهروا الإسلام, шаьш Мадине баьхкинчу хенахь ислам гайтира цара, فإذا رجعوا إلى قومهم كفروا, юхабаханчу хенахь керстанал дира цара, ونكثوا عهودهم, шайн договораш йохийра цара, وهؤلاء أمر الله تعالى بقتالهم وفيهم يقول سبحانه. ХӀара нах, АллахӀа цаьрца тӀом бе боху, церах лаьцна АллахӀа кхидӀа боху: ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم. Шуна кхинаш карор бу шуна лаьа царна, шуьца маьрша хила лаьа царна, шайн къомаца маьрша хила лаьа царна. كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها. Питане шаьш кхайкха ма кхайкхина цу чохь хьевзаш, то есть сразу галбовлуш боху иза. То есть бусалба нахаца цхьа ямартло яй вай, церан делла долу дош дохадай вай аьлча, сразу хьевзаш бу боху уьш, сразу дуьхьал боху кийча бу боху. أي ستجدون قوما آخرين من المنافقين, кхин нах карор бу хьуна мунафикъ нахах, يريدون أن يأمنوكم بإظهار الإيمان, шуьца маьрша хила лаьаш бу уьш ийман гайтарца, ويأمنوا قومهم بإظهار الكفر, тӀаккха шайн къомаца маьрша хила лаьа царна куфралла гайтарца. فهم يلعبون على الحبلين. فهم يلعبون على الحبلين боху. Шина тӀериг тӀехь ловш болуш санна бу уьш боху. كلما دعوا إلى الكفر وقتال المسلمين أركسوا فيها. Каждый раз шаьш бусалба нахаца тӀом баре, куфралла бусалба нахаца тӀом баре кхайкхича, цу чохь хьевзаш. أي قلبوا فيها أقبح قلب. То есть хьевзаш цу чохь боху ду уьш, боьха хьевзаш. وكانوا فيها شرا من كل عدو شرير. وكانوا فيها شرا ТӀаккха иза питна тӀехь, иза гӀо хуьлу уьш, самый гӀо, кхин волу мостагӀа гӀо хуьлу уьш боху. Так, самый гӀо уьш. فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم. Нагахь санна цара шу Ӏад ца дитахь, шуна цара мир ца гайтахь, шух куьйгаш шайн совца ца дахь, хьалаэца уьш, бай уьш шайн карийначехь. أي فإن لم يكفوا عن التعرض لكم, шух хьакъ баларх уьш юха ца бовлахь, ويستسلموا إليكم, шуна шу Ӏа ца таьӀахь, فاحصدوهم حصدا, дӀахьакха уьш боху ду иза, واقتلوهم حيث وجدتموهم, байа уьш шайна карийначохь. فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم, иза вай дешнарг ду. وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. И нахана дуьхьал довла шуна ша довла делла шуна боху, ясный. أي وأولئك المنافقون الفجار, и вон мунафикъ нах, جعلنا لكم على قتلهم حجة بينة, уьш байаргахь аш шуна довла делла шуна, ясный. وبرهانا ساطعا, то же самое, بسبب غدرهم وخيانتهم, по причине их вероломства. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. Цхьана бусалба стеган йиш ма яц кхин бусалба стаг вен по ошибке бен. ومن قتل مؤمنا خطأ, цхьамма по ошибке бусалба стаг вийнехь, فتحرير رقبة مؤمنة, цо дӀахеца, цхьа лай дӀахеца везар ву цо, رقبة ша гӀорта боху ю, бусалба гӀорта боху ду, ша бусалба лай ву кхуьйцург. ودية مسلمة إلى أهله. ТӀаккха дият дала деза цо, дият, тӀаккха штраф ю, короче, стаг вийча луш йолу. مسلمة дӀалуш ерг ю, إلى أهله, цу веллачунна гергарчу нахана. إلا أن يصدقوا, цара нагахь санна сагӀа дина хьуна Ӏад ца дитахь боху. تصدق тӀера ю шуна. Иштта йолий, أي لا يليق ولا يتصور من مؤمن. ДогӀуш дац, я представить долуш дац бусалба стагегара, أن يقتل مؤمنا, бусалба стаг цо вен, إلا على وجه الخطأ, по ошибке бен. فإن الإيمان زاجر عن العدوان. ХӀунда аьлча иймано юхатухуш ву стаг иза тӀехваларх. ومن حدث منه قتل مؤمن خطأ, нагахь санна цхьаьнгара доьжжехь бусалба стаг вер по ошибке, فعليه إعتاق رقبة مؤمنة, бусалба лай юьту, хьалхавуьту веза цо, فإن تخليصها من قيد الرق كإحيائها, хӀунда аьлча и дӀахецар, из оков рабства, и ша адам дендар санна хуьлу, وعليه كذلك دفع دية مؤداة إلى ورثة المقتول. Иштта цунна тӀехь ду и выкуп, иза штраф дӀаялар, مؤداة дӀалуш ерг ю иза, иза веллачунна верасашна, то есть гергарчу нахана хуьлу. إلا إذا عفا الورثة عن القاتل. Нагахь санна цара геч ца динехь. Иза гергарчу наха и убийцан геч ца динехь. فأسقطوا الدية عنه, тӀаккха цара цунна и штраф тӀе дӀа ца яьккхинехь. والدية 100 من الإبل, и дия, и штраф 100 верблюд ю, ومن الذهب 1000 دينار, из золото 100 динар ду, ومن الفضة 10000 درهم, из хьо серебро луш валахь, 10 тысяч дирхам ду. То есть кӀезиг дац, 100 верблюд ма ду. فإن كان من قوم عدو لكم, нагахь санна и стаг хиллехь керста нахах, وهو مؤمن, ша бусалба ву иза, семья ша керста нахах вахьаш ву иза. فتحرير رقبة مؤمنة, тӀаккха просто лай хьалхавитар ву, штраф луш яц. أي وإن كان أهل المقتول كفارا, то есть и веллачун гергара нах керста балахь, وهو مؤمن, ша бусалба а волуш, فعلى القاتل عتق رقبة مؤمنة, и вийначун тӀехь и лай хьалхавитар ду, وليس عليه دية, штраф яц цунна тӀехь, لئلا يستعين بها الكفار على المسلمين, керста наха бусалбачу нахана дуьхьал и цхьа ахчанца воспользоваться ца дархьама. وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة. Нагахь санна иза къомах валахь, шуна царна юкъахь договор ду керста нах бохуш. ТӀаккха ахьа и штраф дӀаяла езахь цунна гергарчу нахана, лай хьалхавита везахь, керсташ балахь. أي وإن كان المقتول من قوم كفار, нагахь санна и велларг керста нах валахь, بينكم وبينهم عهد موثق, шуна юкъахь чӀагӀдина договор долуш, فعلى قاتله دية, тӀаккха вийначун тӀехь штраф ю, تدفع إلى أهله, и веллачун семьяна дӀадала дезаш. Штраф ю дӀаяла езаш, من أجل العهد الذي بينكم, то есть из-за этого договора, который между вами. وعلى القاتل تحرير رقبة مؤمنة, иштта и вийначун тӀехь лай хьалхавитар ду. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. Ца карадахь и ахча, лай хьалхавита лай ца карахь. ца каравахь, хӀума долчу ирснехь, فصيام شهرين متتابعين. Цо ши бутт марха кхобур бу тӀаьхьа хьалхе, то есть юкъара де ца долуьйтуш. Аллахьигара тоба дан цунна шанс ю, Аллахьо аьлла: وكان الله عليما حكيما. Аллахь массо а хууш, мудрый ву. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. أي فمن لم يجد ممن يعتقه, нагахь санна цхьанна хьалавитта лай ца карахь, فعليه صيام شهرين متتابعين بدل الرقبة. Цунна тӀехь ши бутт марха кхабар ду, и хьалавуьтуш волу лай меттана. شرع الله ذلك ليكون كفارة لذنبه. Аллахьо хӀоттийна ду и хӀума, тӀаккха иза цунна каффарат хилархьама цо латийна долу къин. والله عليم بكل ما يجري, массо а лелаш долу Аллахьна хууш ду, حكيم بما يشرع, ша узаконивать дечу хӀуманна тӀехь мудрый ву иза. ثم ذكر تعالى عقوبة جريمة القتل العمد. ТӀаккха Аллахьа хьахийна наказание, хаа хууш вер преступление юй, цуьнан хуьлуш йолу наказание хьахийна Аллахьа. فقال سبحانه, Аллахьа аьлла: ومن يقتل مؤمنا متعمدا, нагахь санна цхьанна намеренно бусалба стаг вехь, فجزاؤه جهنم خالدا فيها, цуьнан бекхам даим жоьжахати чохь хир ву аьлла бу. وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Аллахь оьгӀазвур ву цунна, неӀалт кхойкхур ду цо цунна, цунна сийлахь Ӏазап кечдийр ду цо, кечдина цо. أي ومن, кечдийр ду цо, аьлла ду. أي ومن يقدم على قتل مؤمن. Мила валахь, и стаг, бусалба стаг вер тӀегӀоьртинарг, متقصدا قتله, и вен лаьаш, عالما بإيمانه, и бусалба вуй хууш, فعقوبته عند الله, цуьнан бекхам Аллахье гергахь, أن يخلد في نار الجحيم, и даим хилар ду жоьжахатин цӀа чохь, цӀер чохь, مع حلول غضب الله عليه, Аллахьан оьгӀазвахана шена тӀе а долуш, وطرده من رحمته, шен къинхетамах цо гена а воккхуш, والعذاب الشديد الذي ينتظره, тӀаккха и доккха Ӏазап цунна собар деш долу, للجرم العظيم الذي ارتكب, цо доккха хилла долу, йоккха хилла йина йолу преступление бахьана долуш долу. وظاهر الآية أن القاتل عمدا يخلد في نار الجحيم. ТӀехула аятта вайна хьагуш дерг, что и хаа хууш винарг даим хир ву жоьжахати чохь. وأنه لا توبة له, тоба дан вариант яц цунна. وهو مذهب ابن عباس, Ибн Ӏаббасан мазхӀаб ду хӀара. والجمهور على أن ذلك خارج. Со гал ца ваьллехь, Ибн Ӏаббас хӀокху мнени тӀера дӀа а ваьлла, тӀаьхьа ву. والجمهور على أن ذلك خارج مخرج التغليظ. Дукха болу Ӏеламнаха аьлларг ша хӀара خارج бохург хӀара деана ду, хӀара аят مخرج التغليظ, то есть кхерам тосуш, жёсткость хьагойтуш. Мелла и къиза хӀума дуй хоуьйтуш деана ду бах и аят. وأنه يخلد في جهنم. ТӀаккха баккхий дукха болу Ӏеламнаха хӀун боху, иза даим хир ву жоьжахати чохь, إذا استحل قتله, цунна хьанал хеттехь вер, ولم يتب, цо тоба ца динехь, لأنه باستحلاله لقتله يصبح كافرا, хӀунда аьлча бусалба стаг вер цо хьанал дахь, керста хуьлу иза. والكافر مخلد في نار الجحيم, керста стаг даим хир ву жоьжахати чохь. فجريمة القتل عظيمة وشنيعة, стаг вер и преступление йоккха ю, ужасный ю. وقد قال عليه الصلاة والسلام, тӀаккха хӀокху аятана хьалха вай дагадогӀу шуна, тӀаккха тафсир дара хӀокхунна. فجزاؤه جهنم خالدا فيها, цуьнан бекхам и бу, тӀаккха, но иза Аллахо ца бан йиш йолуш ду. То есть иштта бекхам бу цуьнан, но не обязательно Аллахо бийр бу, иштта дира вай хьалха тафсир. ХӀокхо бохург ду, но хӀара ледаро хета суна, важа гӀоле хетара суна. وقد قال عليه الصلاة والسلام, Элчано аьлла: لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل رجل مسلم. ХӀара дуьне дерг дӀадалар атта ма ду суна, атта ма ду Далла гергахь цхьаъ бусалба стаг вуьйчул а, رواه الترمذي. وجاء عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال, кхин цхьа хьадис деана, Элчано элира аьлла: من أعان على قتل مسلم بشطر كلمة. Мила валахь гӀо динарг, бусалба стаг вен гӀо динарг ах дешца, ах дешца, جاء يوم القيامة مكتوب بين عينيه, вогӀур ву иза шен бӀаьргаш юккъехь яздина долуш, آيس من رحمة الله تعالى, отчаявшийся от милости Аллаха бохург ду иза. Иштта яздина хир ду бах цунна, رواه ابن ماجه. يا أيها الذين آمنوا, хӀай бусалба нах, إذا ضربتم في سبيل الله, шу Делан некъахь арадевлла делахь, فتبينوا, дика хьовса, хӀума дале шаьш. ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا, ма ала, шайна цхьамма салам делча, и бусалба вац ма ала. أي إذا خرجتم للجهاد في سبيل الله, шу джихадехь Делан некъахь арадевллачу хенахь, فتبينوا ولا تتعجلوا في القتل. Цхьа дика хьовса, сиха ма ло цхьаъ вен. حتى يتبين لكم المؤمن من الكافر. Шуна хьакъаставаллалц, аша хьакъаставаллалц бусалба стаг керстанах. ولا تقولوا لمن سلم عليكم, ма ала шайга салам деллачуьнга, بتحية الإسلام, ислам динехь долу салам шайга цхьамма делча, إنه ليس بمسلم, бусалба вац, وإنما سلم علينا خشية القتل. Цо салам делла, ша кхеро, ша вер бахьана долуш, вер кхеро. تبتغون عرض الحياة الدنيا. ХӀокху дуьненна тӀера кху кӀезиг долу хӀума лоьхуш ма де и хӀума боху. فعند الله مغانم كثيرة. АллахӀигахь дуккха ду и хӀумаш, дуккха и трофейш, кхин йолу хӀума, шуна езаш йолу, мел йолу хӀума йолуш ю. أي تطلبون من ورائه، من وراء قتله، أن تغنموا ما معه من مال وسلاح. Ла ала аша и верца, тӀаккха шайн как трофей хьаэца цуьнгахь долу даьхни, тӀаккха герз, وهم حطام سريع. Иза кӀезиг хӀума ду, сиха дӀадолуш, سريع الفناء, сиха дӀадолуш, والزوال то же самое. فعند الله لكم من المغنم. АллахӀигахь из этих трофеев ما هو أكبر وأعظم. Кхин доккханиг ма ду, кхин даккхий хӀумаш ду. وهو الجنة التي أعدها الله للمجاهدين. Иза ялсамани ю АллахӀа шайн муджахӀидашна кечйина йолу. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا. Иштта дара шу хьалха бусалба дин далале, АллахӀа дика дира шуна, цундела дика хьовса шаьш цхьаъ дале. إن الله كان بما تعملون خبيرا. Баккъалла АллахӀа аша деш долу массо а хӀума хууш ву. Так, хӀун тафсир дӀабоьшур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.